Yun. 麻烦所有 2 minutes and 20 坐上去，你拉卡的 Nabit niya yung ano. 选手，哎，拉卡的这个选手，那个 Kung buhay, nabit niya yung 2 minutes and 30 重不重来？ seconds. 2 minutes and ano? 2 minutes and 27 seconds. 又一个啊， Sabi na, itong bata na to eh. 这一个能不能？还有27秒，哇，哇塞，还有更快一点了，那这个应该是 Pinapakain sa mga kabataan na to food. 我反击完没搞？来， 246 yung nauna. Mas nabili. 对不对？ Ay, nabit niya pa yung isa oh. 6秒，你看没有？ 2分36秒，哇，太极限了。 27. 啊，如果说就这1秒，完了就妈了个鸡，还是你说是的，有点儿，办了？没错，这可能是一点点的一个耽误你可啊。能就说他那个按键手速慢了一点。没错，对，所以但是呢，比赛都是公平的，对，公平的。对不对？对我们的按键、我们的工具基本上都是，对我们提供的 Testing in 配套的，所以对我们的选手的个人素养能够淋漓尽致的展现出来。所以说，在这个会场当中，如果您 Kanina, yung ano niya, palagi niyang oras, 2 minutes and 40. Lagi. Ngayon, mas mabilis. 没错，心态很重要，所以各位选手们， Nung nasa 不管 actual na, mas 您是 mabilis na. 第2组还是第3组的。